sai ba públiku kona-ba desizaun prezidente nian, Konsellu, hodi atribui indultu ba ema na'in-rua, ida maka Emília Pires, ne'ebé ke agora daudaun iha Portugal, segundu, señora Madalena Hanjang, i sira na'in-rua nu'udar eis-membru governu iha períodu governasaun anteriór, ne'ebé ke sira komete iha krime korrupsaun, partisipasaun ekonómika ba kazu sosa kama iha ospitál. Prosesu ita hatene ona, prosesu la'o hela, mas depois, dalan klaran, señora Emília Pires halai. Iha situasaun ida-ne'e, se ita hakarak haree loloos, maka estatutu señora Emília Pires ne'e nia nu'udar fujitivus. Agora, fujitivus ne'e saida? Bahasa Indonesia dehan buronan. Buronan ne'e dehan katak agora ne'e polísia tenke buka nia hodi kaer. Tanba maka buronan, nia buronan tanba nia halai sai husi prosesu ne'ebé ke la'o hela ba nia. Nia hatudu momoos katak nia la hatudu ezemplu ne'ebé ke di'ak, oinsá atu respeita lei. Sá tan nia hanesan líder ida. Líder ida la kurva ba lei. Jadi, tenke klaru katak estatutu Emília Pires ne'e, nia nu'udar fujitivus. Buronan. Buronan. Jadi, ne'e tenke klaru. Agora, prezidente fó indultu ba nia, ne'e ami konsidera nu'udar aktu inkonstitusionál. Prezidente viola Konstituisaun. Tanba sá prezidente viola Konstituisaun? Primeiru, haree ba ninia, saida, ninia prezidente ninia, saida, ninia juramentu, iha ne'ebá ko'alia saida? Nia promete atu kumpre, no halo kumpre. Jadi, kumpre, no mós halo kumpre. Signifika katak nia mós tenke insiste ba órgaun sira seluk atu kumpre Konstituisaun. Kumpre Konstituisaun. Agora, saida mak akontese iha ne'e? Saida mak akontese ne'e? Nia la kumpre Konstituisaun. Klaru katak indultu ne'e kompeténsia própria ninian, ne'ebé ke prevee artigu 85, alínea I. Ne'e ninian. Mas ita tenke komprende indultu ne'e saida. Indultu ne'e perdaun, perdaun ba pena, perdaun ba sentensa, perdaun ba kastigu. Kuandu bainhira ema ruma hetan ona kastigu, agora kastigu sé? Kastigu husi tribunál. Kastigu husi tribunál mak foin iha direitu atu hetan, saida, indultu. Ka ita bele liafuan seluk, ita bele dehan katak indultu ne'e direitu ema rekluzu sira. Rekluzu sira saida? Ema narapidana, ema ne'ebé mak hetan ona sentensa husi tribunál. Agora, Emília Pires saida? Emília Pires seidauk hetan sentensa husi tribunál. Emília Pires halai husi prosesu julgamentu. Nia nu'udar fujitivus. Fujitivus ne'e todan, fujitivus ne'e komete krime seluk, krime dezobediénsia. Jadi, ba Emília Pires ne'e krime la'ós krime da korrupsaun de'it. Maibé tanba krime mós ida be tanba nia halai ne'e. Halai ne'e dezobediénsia. Dezobediénsia. Ne'e krime públiku. Se agora, horibainhira, iha folha d'água ne'e, saida, polísia sira promete iha primeiru-ministru, iha polísia sira tenke atua ba krime públiku. Agora ida-ne'e krime públiku. Ita hein hela polísia atu atua ba krime públiku ne'e. Krime públiku. Emília Pires komete krime públiku. Prezidente mós foti desizaun ne'ebé ke la tuir Konstituisaun. Konstituisaun. Indultu ne'e fó ba ema rekluzus. Ema rekluzus. Ne'e nu'udar direitu ema rekluzus, la'ós direitu ema fujitivus. Fujitivus. Jadi ne'e dala ida tan, ita bele dehan katak prezidente viola Konstituisaun. Aleinde viola ninia juramentu, i nune'e mós nia hasai kompeténsia husi órgaun seluk. Se tuir ita-nia Konstituisaun, tuir Konstituisaun, brankeamentu ba krime, brankeamentu ba krime ne'e hanesan ita halakon tiha krime ne'e, ne'e, se termu legál ne'e ita bolu naran amnistia. Amnistia. Agora, sé mak iha kompeténsia ba amnistia? Amnistia. Parlamentu. Parlamentu. La'ós prezidente. Prezidente iha kompeténsia ba atu fó indultu. Indultu ne'e kuandu bainhira ema ruma liu ona prosesu iha tribunál, hetan ona sentensa mak ida-ne'e mak fó indultu. Mas bainhira ema ruma seidauk julga, seidauk kumpre ninia prosesu hotu tomak iha tribunál, mak depois ita bá halakon ema nia pena, ida-ne'e la'ós kompeténsia prezidente, ida-ne'e kompeténsia Parlamentu Nasionál atu fó amnistia. Amnistia signifika ita haluha tiha de'it. Amnistia signifika katak ita fó perdaun ba ema ne'ebé halo krime. Karena amnistia ne'e só ba grupu tomak, la'ós ba indivíduu. Indultu ne'e ba indivíduu. Maibé tenke hatene indultu ne'e só bele fó depois de ema ne'e hetan tiha sentensa husi tribunál. Sentensa husi tribunál. Jadi, tan iha biban ida-ne'e ami hakarak dehan, ita-nia prezidente komete violasaun konstituisaun grave. Violasaun konstituisaun grave. Agora, tanba ita-nia sistema Estadu ne'e, rejime demokrátiku, la iha podér absolutu ida iha órgaun Estadu ida. Maka, iha biban ne'e tuir konstituisaun, sé mak bele bolu atensaun ba prezidente? Parlamentu. Entaun, iha biban ne'e, ami apela ba Parlamentu atu bolu prezidente, mai esplika iha perante povu nia reprezentante sira, kona-ba razaun tanba saida mak nia foti desizaun fó indultu ba Emília Pires, ne'ebé ke ne'e klaru la'ós kompeténsia ninian. Tanba Emília Pires seidauk nu'udar rekluzus. Emília Pires sei nu'udar fujitivus. Fujitivus. Jadi, se Estadu hakarak hanesan halakon ema ruma ninia prosesu ne'e, ne'e só tuir ita-nia konstituisaun, só Parlamentu mak iha kompeténsia. Só Parlamentu mak iha kompeténsia. La'ós prezidente. Klaru ida. Ya, kazu ita tenke separa, tanba prosesu ida, responsabilidade kriminál ne'e kuandu ne'e tenke indivíduu. Jadi se ita haree kompara Emília ho Madalena, Madalena kumpre hela prosesu. Agora se agora nia seidauk tama kadeia, ida-ne'e problema iha tribunál. Tribunál. Problema iha prokuradór. Misalnya seidauk nia promove buat prosesu ne'e. Mas ita haree, se kompara Madalena ho Emília, Madalena sei kumpre prosesu. Agora, Emília fujitivus, nia halai, nia hanesan Alfredo Reinaldo, uluk ema tahan tiha iha komarka Becora halai, ne'e fujitivus, hanesan ne'e, nia ho Alfredo Reinaldo, hanesan ne'e, la obedese ba prosesu judisiál. Agora, buat seluk ne'ebé ke ha'u hakarak dehan. Buat ida be indultu, ha'u memang por parte ida, mós hakarak tebes atu prezidente fó duni indultu ba ema sira ne'ebé ke agora, dan ema barak iha ne'ebá merese atu hetan indultu. Ema barak, ema rekluzu sira barak iha ne'ebá, balu sira-nia oan sira, sira-nia família sira hein hela nia bainhira mak. Ema ne'ebé mak atu, tuir regras, ba ema ne'ebé mak iha sira direitu atu hetan sira indultu ne'e, kuandu nia kumpre ona pena, sira metade da pena. Metade da pena, metade. Se, por ezemplu, se nia hetan nia sentensa ne'e tinan 8, se nia iha kadeia ona tinan 4, nia bele hetan, nia iha direitu atu hetan indultu. Agora ita husu, Emília Pires horibainhira mak nia tama kadeia? Nia iha Portugal ne'e, será que nia danu hela? Nia vadiu. Nia la'ós tama kadeia, nia vadiu hela ne'ebá. Nia vadiu, nia livre hela, livre hela. Jadi ida-ne'e, ne'e prezidente tenke komprende. Ema seluk iha kadeia laran ne'e presiza. Maubere, maubere aman sira iha ne'ebé, iha kadeia ne'ebá presiza. Presiza hetan indultu. Merese, tanba sira-nia família presiza duni sira-nia prezensa. Mas agora Emília, iha Portugal ne'ebá, dan fulan-fulan ita-nia Estadu sei hako'o osan ba nia. Ida-ne'e mak buat ida ke dala barak hanesan insultu ba ita-nia demokrasia. Insultu ba demokrasia. Povu hili tiha sira ba, sira uza sira-nia podér ne'e, halo sasán arbiru ba sira-nia klase de'it. Klase de'it. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.